Uleh bandum bansa Aceh. Kon uleh padum-padum droe ureuëng Aceh mantong. Jadi bandum hubungan antara negara, nyan tapeudeuh ateueh nan jamaah, ateueh nan bansa. Lam ileumèe usul peugah, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Kaya peue nyang buet wajéb han keumah tapeugét laén bak deungon buet nyan, nyan buet nyan pih jeuet keu wajéb cit. Jadi buet peudong jihad, buet peutheun nanggroe, buet peutheun agama, buet nyang muprang, han keumah tapeugét meunyo hana jamaah. Hana roh mantong bansa. Han jeuet tapeugét buet nyan nafsi-nafsi, dan han jeuet seumiké lam peukara nyoe ngon nafsi-nafsi. Nyang keujeuet meuwoe keudeh, peunyakét raya lagèe na meunyo hana keumah taseumiké ateueh nan jamaah, ateueh nan keupeuntengan nasional bansa, lagèe nyang ka tapeurunoe lawét nyoe. Lam tiep-tiep buet, han jihan tatinggai nyoe seumiké nafsi-nafsi beugadôh. Meunyo nyan hana gadôh, han keumah meurdehka. Han jadi, han keumah muprang. Watèe uleh Tuhan neuyue geutanyoe, neupeuwajéb ateueh geutanyoe, "Kutiba alaikumul qital," wajéb tamuprang. Nyan meumakna neupeuwajéb geutanyoe meusaboh. Neupeuwajéb geutanyoe han jeuet teumiké nafsi-nafsi. Kon nyan cit nyang jipeurunoe keunan uroe? Kon nyan? Nyan kon badan teuh mantong, kon nyang meusaboh, nyang meuatô, nyang meusidang langsue. Até pih tamong jeuet na ulèe pih muphom ata nyang pakon. Dan nyoe meuhubong langsong ngon buet tanyoe, ngon peujuangan tanyoe. Di sinoe i luwa nanggroe, meunan cit di dalam nanggroe.